Neb mus sab tom ko los mus qhov twg? Hu kuj, neb mus sab tom ko los mus tom no na? No yog 3 moos kaj ntug, 3 moos kaj ntug, mus tim Australia teb. Mus kom txog chaw na, mus txog vaj txog tsev mus zoo na. Tau mus ntev os, mus ib ob xyoos tuaj na. Cas nej tsis tso zoo nkauj tu siab ne? Cas teeb tuag ne, cas teeb no mas. Mus nej lub los, los mus leej twg lub? Mus ib nyuag nkawd lub los? Los mus nej lub phaj maum? Mus phaj cai nkawd lub los? Cov pem no pw qab qaug nyos, cov pem no ces 3 moos kaj ntug ces pw qab qaug nyos. Ua cas tus no lub tsheb tseem nyob no thiab ne? No tsawv thiab. Leej twg pais leej twg lub tsheb, phaj neb nkawd lub los? Los phaj cai nkawd lub, leej twg thauj neb pais na? Phaj cai nkawd thauj neb pais, nkawd de tom no. Xa koj mus dhau roob, xa koj mus dhau daws. Ua cas zaj no kuv hu tsis tawv li ne? Los hais tsis tau ib los. Xa ob tug no mus, xa ib tug xwb, xa tus hnav pheej thiab tsis tus hnav liab. No mus puag tim Australia teb na. Thaum tawm lub xyoo mus rov qab tuaj ces. Why you here? Es koj tsis muaj ntsev kem hnav los ua cas tib tug no yus thaij thaij duab tseem lawv yus qab tuaj no yus ceeb tag. Muab tsis tau koj nqa pais, pais ob peb hnub rov tuaj txhob xav cas peb na. Tab kaum nej tau ib hlis no. Twb nyob tsis tau rhuav li os. Nyob tsis tau li os. Ha? Tag kis no mas ua nws npaws. Koj tus yuav xa mus na, ua cas tsis mus tim cov tsheb xa mus? Yus mus yus as, kuv mam nrog poj neeg lawv pais, koj mus koj. Tab sis kuv tsis nrog nws caij tsheb os, tus no, tus no lem lem kuv tsis nrog nws caij tsheb. Mus xyoo puav xwb na, txhob mus ntev ntev na. Txhob mus 18 xyoo. Zaum tas no mus tau 18 xyoo, xyoo no tsis pub mus 18 xyoo na. Tuaj mus txog no tsev ces txiv twb pw os, nej twb mus hais npais txiv los. Txiv tsis Mus no txhob nco peb twb tsis muaj mob. Koj tus nyob nyob ib ntus no ces nej mus ces vaj tsev nqa nrig lauj. Kuv pom hnub ib nej pais kuv ob tug me nyuam los kuv niag txiv kwb tias, kuv kuj lawv rau twg os, mus tab laj xwb os no. Nyob kuv ob tug me nyuam paub nrhiav nej thiab lauj. Npais, npais tiag. Thaij 3 moos kaj ntug lawm, thaij 3 moos kaj ntug no lawm. Koj tuav li no thiab koj ua li ko thiab. Kuv twb xav na, kuv lub vlog tshem na. Kuv lub twb xav na. Twb no kuv lub video na, twb no. No es kuv thaij tau cas, kuv ua no. Koj ua tib tug xiv hoob qhab li txiv laus zam los mas. Txiv laus zam twb es dab vam twb tsis tsheej os ntuj. Lub no muab tua.